Dega ala tăp ngưč jih jang drei, kơ klei drei msĕ si dôk hdĭp ară anei, msĕ si ñu pia, msĕ si ñu čiăng lač msĕ si anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang drei lợi dụng tôn giáo ñu lač si ngă. Anăn msĕ snăn. Snăn kâo êlâo hĭn kâo mni jăk leh, ayŏng adei jih jang, anak ƀuôn sang drei. Anăn tơngan anei kâo ƀuh jing báo thanh tra ñu čih. Hruê 23 mlan 7 thŭn 2022. Ñu čih klei Yuăn snei ñu. Ngăn chặn lợi dụng hoạt động tín ngưỡng tôn giáo ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự xã hội. Anăn ñu čih ti gŭ anei ñu lač thanh tra Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã ban hành để kế hoạch bồi dưỡng nghiệp vụ đối với cán bộ, công chức làm công tác tín ngưỡng, tôn giáo, tính giai đoạn 2022 đến 2026. Anăn kâo mĭn anak Dega drei anăn tôm lợi dụng tôn giáo mơh hĕ. Amâodah chính ñu pô tôm lợi dụng tôn giáo. Anăn kâo klei anei kâo ƀuh hmei čiăng nao hlăm êlam, Yuăn pia đào sâu vấn đề anei. Đi sâu vào chi tiết. Snăn. Bi drei ƀuh msĕ si ñu lač, msĕ lač anei yơh. 22 truh 26 jing 4 thŭn anei. Snăn dŏ klei kơ đăo anăn jing lợi dụng tôn giáo ñu lač. Ƀiădah si ngă dŏ bruă anak Dega drei ngă lợi dụng tôn giáo, drei ƀuh msĕ snăn. Drei đăo kơ Aê Diê, drei thâo anei yơh. Drei čiăng ñu pia klei êngiê klei đăo. Leh drei čiăng msĕ si êrô êbat, mâo guôn hră mơar. Dŏ anei dih ôh, snăn klei anak Dega drei čiăng. Bi dŏ klei ñu pia lợi dụng tôn giáo. Tôn giáo gơ̆ ñu mdê, anăn yơh. Chính trị dŏ đảng phái ñu mdê, djŏ mơh. Bi kkuh mpŭ kơ Aê Diê jing dŏ anăn bruă anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn. Sĭt drei đăo kơ Aê Diê, drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê yơh. Drei amâo lŏ thâo ôh bruă anei bruă dih. Msĕ si ñu lač lợi dụng. Năng bruă drei ngă. Ơ yơh, amâo mâo ôh. Yua ya ngă, msĕ si ñu lač lợi dụng. Ñu kăm ghă drei đăo. Ơ yơh, ñu amâo brei drei đăo ôh. Ñu plah mă lăn ala êa juh drei. Snăn jing anak Dega drei. Dŏ anăn, klei đăo ñu mdê, jing bruă Aê Diê mngăt myang, djŏ mơh. Bi dŏ klei lăn ala ñu mdê. Snăn drei nao, msĕ si ară anei hĭn, djăp anôk, tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh. Djŏ drei, ñu pia drei dôk kriêp ôh. Drei nao akâo. Djăp anôk drei nao kwưh sang xã, leh anăn drei kwưh akâo ti huyện, brei klei êngiê klei đăo leh, thậm chí nao tận đến trung ương, anăn yơh. Ƀiădah ñu lač drei lợi dụng, drei amâo mâo lợi dụng ôh. Si dŏ drei ngă lợi dụng, si ngă drei čiăng blah ñu, čiăng bi rai ñu ngă dŏ anei dih mâo, jing drei akâo klei đăo êngiê, tui hluê msĕ si hdră bhiăn, ñu pia kbŭt čar hgŭm, Đêga drei hluê snăn, leh anăn wăt dŏ luật Việt Nam ăt msĕ mơh, drei amâo mâo lợi dụng, drei amâo mâo ngă dŏ anei dŏ dih ôh. Snăn yơh. Snăn kâo ƀuh msĕ si ñu lač anăn lợi dụng. Ƀiădah ñu čih tinei lợi dụng tôn giáo, ƀiădah ñu čih ƀu rô chi tiết ôh. Lợi dụng anăn dŏ lợi dụng thứ nhất, thứ hai, thứ ba. Ñu chi tiết, snăn kâo thâo kral anăn. Tôn giáo ñu vi phạm leh. Tôn giáo lợi dụng leh. Anei ñu čih leh lợi dụng tôn giáo. Chính ñu yơh pô cản trở về hoạt động tôn giáo. Djŏ leh. Kyuadah ñu đề ra ñu lợi dụng. Anei ñu čih ñu anei bồi dưỡng ñu leh. Ƀuh ñu čih từ bồi dưỡng. Từ bồi dưỡng có nghĩa là ñu sẽ tăng lương, djŏ mơh? Ƀĭng phung mă bruă, brei ñu pia anăn can thiệp hoặc amâodah anăn xen vào, xen vào công việc nội bộ phung đăo drei. Phung đăo. Anăn klei anei, anăn klei anei. Anăn ayŏng adei, ayŏng amai adei, drei ƀuh anăn ñu pia anăn tôn giáo chưa có lợi dụng một cái vấn đề gì. Mà chính ñu lợi dụng tôn giáo mà đi vào vấn đề ñu pia anăn mŭt hlăm sang phung kƀĭn, leh anăn brei ăn pơkah pha kƀĭn. Jing klei anăn snei, yơh, ih kâo drei ksiêm dih. Ñu lač drei lợi dụng tôn giáo. Drei amâo mâo tuôm ngă jhat kơ sa mta mnơ̆ng dŏ knŭk kna ôh anăn yơh. Chính ñu jing nao bi rai klei đăo anei yơh. Msĕ si drei ƀuh lu bĭt anôk. Si ngă drei ƀuh msĕ si ti krah ƀuôn Mrơ̆ng Pŏng B. Gơ̆ dôk kkuh mpŭ jăk jĭn êđăp ênang 40 čô digơ̆. Ƀiădah ñu nao. Ñu nao ñu kăm ghă ñu amâo brei ôh msĕ si mục sư tinăn dŏ Y Tlôp Drơ̆ng kơ anăn. Ñu brei bi rai hĕ, amâo brei đăo, amâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh, nă msĕ snăn. Ñu čiăng brei digơ̆ ñu pia tan nát tan rã hĕ. Ƀiădah ñu lač drei lợi dụng tôn giáo, si ngă dŏ drei lợi dụng tôn giáo. Drei nao bi rai đảng phái ñu hĕ, drei nao mdlưh knŭk kna hĕ, amâo mâo ôh, jing ñu nao bi rai drei. Ñu nao kăm ghă drei. Ih ƀuh yơh. Yua snăn ñu čih leh. Ñu lač, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo là quyền cá nhân. Quyền cá nhân. Ƀiădah ñu xen vào, arăng nao đăo leh ñu can thiệp. Jing lui phung tôn giáo vi phạm, tất nhiên là ñu vi phạm với tôn giáo. Djŏ mơh. Anei hĭn quốc tế, anei hĭn quốc tế đã công nhận là Việt Nam vi phạm tôn giáo rất là trầm trọng. Cho nên rằng lâu ti anăn ngày 28 cho đến 30 tháng 6 vừa rồi là arăng họp về tôn giáo, về nhân quyền. Tôn giáo toàn cầu. Nă, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn jih klei anăn. Anăn drei lŏ nhắc wĭt nao dŏ cái từ ñu lač drei lợi dụng tôn giáo. Drei hĕ amâodah ñu drei ƀuh jing ñu ngă kơ drei djŏ mơh. Ñu lợi dụng mông drei đăo, mông drei anăn ƀuh yơh. Mông drei kkuh mpŭ ñu nao bi rai. Ñu lợi dụng, ñu nao phá hoại drei đăo djŏ mơh hĕ. Ƀiădah bi ñu lač anăn jing drei phá hoại, drei ngă klei anei klei dih. Ƀiădah thực tế jing knŭk kna bi rai drei. Djŏ mơh. Knŭk kna mdlưh drei. Knŭk kna kăm ghă brei drei, amâo mâo brei drei đăo. Ƀiădah bi msĕ lač knuih anăn hlăm luật quốc tế leh arăng công nhận leh. Hlue klei đăo anei, hlue klei đăo dih arăng amâo kăm ghă ôh. Anôk điểm nhóm anăn mâo mục sư, amâo mâo mục sư arăng không cần thiết. Ƀiădah khă êngiê. Ƀiădah ñu čiăng đăo, lui ñu đăo, djŏ mơh. Ñu čiăng biă đuĕ, lui ñu čiăng biă đuĕ, ñu amâo đăo ôh. Mă ai ñu kệ ñu. Tự do mà. Ih ƀuh yơh. Msĕ ñu tuôm lač mơh Cộng sản Việt Nam, tự do, bình đẳng và bác ái. Ti anôk tự do anăn, ti anôk bình đẳng anăn. Ƀuh yơh, ti anôk bác ái anăn, anăn jing sự gò bó, sự ép buộc djŏ mơh. Čiăng kơ anak mnuih ƀuôn sang drei rŭng rai răm, ñu nao phá, ñu nao bi rai klei đăo. Leh anăn čiăng huĭ kơ diñu. Jih klei anăn, snăn jing klei êngiê klei đăo kơ drei amâo mâo ôh găp anei jih pul. Ñu lač msĕ snăn. Snăn. Snăn jih klei anăn, kâo lŏ čiăng êmuh mơh ih dei snei. Lu mta, msĕ si ƀuôn sang yang ƀuôn drei ară anei si ih ƀuh hlăm klei đăo anei. Ñu hnŭk ênang hĕ amâodah ñu dôk rŭng răng hŏng knŭk kna? Tui hlue kâo ƀuh anăn ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jing kơ sa mjai klei anăn quản triệt phung Cộng sản Việt Nam. Anei hĭn anei ƀuôn ñu ti anôk ƀuôn Pưng xã Ea Lâm huyện Sông Hinh tỉnh Phú Yên. Anei hĭn ñu amâo brei nao ôh, ñu dôk kiă mtam ti anôk sang kƀĭn, ñu amâo brei kƀĭn ôh. Nah, ih ƀuh yơh. Snăn. Anăn ñu vi phạm tôn giáo, cuối cùng ñu lĕ tôn giáo vi phạm lợi dụng. Amâo mâo lợi dụng anei hĭn, si anôk lợi dụng. Ƀuh mơh ƀing tôn, ƀing đăo anei ñu nao, ñu mă lăn mă knah hĕ. Ñu bi msao bi mneh amâo mâo ôh. Amâo mâo ôh. Nah, ih ƀuh yơh. Ñu đòi hỏi về nhân quyền. Ñu đòi hỏi về lĕ pia anăn tự do tôn giáo, ñu đòi hỏi về tự do pia anăn lập hội, tự do báo chí anei. Tự do anei, pia anăn ngôn luận anei. Ñu đòi hỏi, đó là quyền con người, quyền sống mà. Quyền con người, quyền được sống, anăn yơh. Ƀiădah bi ñu lŏ lač lĕ jing ngược jih. Ngược jih. Drei jing vi phạm, anei yơh. Ñu lač drei vi phạm. Drei nao phá hoại chính sách đại đoàn kết ñu lač anei yơh. Ñu ngă amâo jing djŏ. Tơ mâo drei ƀuh msĕ si dŏ ih lač knuih anei yơh. Dŏ anei dŏ ti ƀuôn Bhao ñu čiăng liên quan dŏ ih lač anei. Si kâo pia, ñu lač ƀuôn sang nao ur nao biểu tình. Ƀiădah djŏ ôh Cộng sản Việt Nam nao čĭk čăm ƀuôn sang krah ƀuôn Bhao djŏ mơh. Thŭn 2002 nao msĕ snăn. Jih klei anăn, anăn drei ƀuh knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ñu pia anăn msĕ si Thiệu lač, đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản làm. Ih ksiêm msĕ ñu lač, cái từ ñu blŭ anăn. Drei jing nao bi rŭng bi rai ñu, ƀiădah thực tế amâo mâo ôh. Knŭk kna Cộng sản jing bi rai phung đăo drei. Leh anăn. Snăn kâo ƀuh klei kơ quốc tế ñu công nhận leh ngày 22 tháng 8 năm 2019. Ñu công nhận là pia anăn ngày tưởng niệm, anăn. Ñu bi hdơr hruê ngă jhat, hruê ñu pia krư̆ đăl čăm biêng bi mdjiê phung đăo hruê anăn. Anăn jing anăn mơ̆ng êlâo leh, tui si klei đăo truh ti anôk Đà Nẵng, ngày 25 tháng 5 năm 1911. Klei đăo ênuk mâo, thời anăn thời Prăng. Ti anôk Prăng dôk tơ mâo klei kkuh mpŭ, tơdah amâo mâo Prăng ôh, amâo mâo ñu brei ôh. Anăn leh Prăng wĭt leh anăn jing klei đăo anăn jing ñu lu klei ngă sat. Knap mñai, phung giáo sĩ, tlâo čô giáo sĩ. Anăn yơh jing cả thế giới đã công nhận là ngày 22 tháng 8 năm 2019. Ƀiădah anei, anăp anei ngày 22 tháng 8 năm 2022. Hlăm hlei pô mâo pran jua ai tiê anăn mơ̆ tổ chức dôk klei hdơr anăn mơ̆ng phung tôn giáo và niềm tin, dôk klei anăn. Ih ƀuh mơh, kyuadah arăng chứng nhận, arăng công nhận, kyuadah anăn klei anăn jing klei sĭt. Ti anôk mâo tôn giáo mâo lợi dụng, chỉ có ƀing cộng sản ngă ƀing tôn giáo mâo. Djŏ. Phung drei, anak Đêga drei, amâo mâo thâo lợi dụng ôh tơ anăn hia. Jing ñu lợi dụng drei. Ti anôk drei đăo ñu nao bi rai drei, djŏ yơh. Ñu lač drei đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, djŏ mơh. Snăn jih klei anăn anăn, jing ñu nao phá hoại, ñu nao bi rai. Ti thŭn phung cộng sản Việt Nam ñu bi rai sang kƀĭn anôk Aê Diê ti anôk Ƀuôn Thuôt anăn sa Đêga drei. Sang anăn, leh thŭn giải phóng năm 75 ñu bi rai yơh. Dŭn Aê Goldsmith mkŏ mjing ti cổng số 1 anăn. Tơ anăn. Mrâo anei hĭn ñu msĕ si ñu čăm, ñu čŭk. Mlam ñu ngă mnơ̆ bơ̆ hơtôl dlông. Khoảng độ năm 2009, 10 anăn yơh. Ñu čăm hĕ sang Aê Diê anăn. Ñu ba djah anăn tuh tơ kăn ñu dŭ mlam. Snăn jing anôk sang Aê Diê anăn jing mâo mnuih thâo. Mâo mnuih thâo anăn ai ñu arăng lač Mi, đại sứ Mi anăn ti Việt Nam, lač wĭt kơ Việt Nam ti anei, leh anăn ti Washington dih, dŏ Mi lên tiếng kơ Cộng sản Việt Nam. Ih phá sang Aê Diê dih. Snăn ñu ngạc nhiên mơai. Ñu mời jih ƀuôn sang drei, dŏ mnuih ñu nghi ngờ guah tlam. Diih tuôm hưn mơh dŏ anei, diih tuôm kčŭt mơh ñu lač, ih ƀuh yơh. Ară anei digơ̆ mâo tuôm, tuôm ăt djŏ mơh, ñu bi čăm hĕ jih sang pưk dŏ Aê Diê, dŏ Đêga, dŏ ƀuôn sang yang ƀuôn drei ƀuh yơh. Ih ƀuh mơh ñu. Snăn knhal tuč, jing jih klei anăn dŏ arăng ur krao anăn ƀuôn sang drei amâo brei ôh jing. Phung ƀuôn lê A, lê B, phung Êđê drei gơ̆ ghă mơh. Ƀiădah amâo dưi ôh ñu knŭk kna. Snăn ñu lŏ brei ti djiêu anăn, ti ƀuôn dôk anăn. Jing ñu hrua sang anăn ñu lač. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh. Kyua anăn, msĕ si sang phŭn anăn ñu knua hĕ, ñu bi rai hĕ, ƀiădah ñu ngă sang mrâo anei, ñu ngă msĕ si anăn, ñu pia anăn, đi thưa về trình. Msĕ klei Yuăn ñu lač anăn, tức là đề mục msĕ si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam anăn. Ñu rà soát jih hĕ. Msĕ si anăn ƀu brei ôh phung msĕ si mâo tăm soh leh tăm thŭn 2000 anăn. Brei mŭt ôh, brei mă bruă mục sư ôh. Phung trong sạch jing trong sạch ñu čiăng. Nă, snăn. Snăn. Ya dŏ bruă mă ƀơ̆ng hlăm sang Aê Diê anăn ƀu mă bruă điêt prŏng hĕ mdah anăn Giáng sinh anei dih hĕ anăn phải thông qua ñu, anăn ñu tŭ ư. Ñu công nhận. Snăn drei ƀuh ñu phá hoại, ñu pia anăn ngăn drăp anak Đêga drei. Sang Aê Diê ƀiădah ñu amâo mâo ôh, ñu čiăng čăm mnuih, ñu čiăng djiê mnuih, bịt mồm ñu, bịt miệng. Ƀuh mơh. Snăn klei phung cộng sản ñu ngă, anôk soh ñu lĕ djŏ, anăn arăng mâo tục ngữ, hlăm klei Yuăn ñu lač, hãy xem đi những gì cộng sản đã làm mà, Hãy xem những gì cộng sản làm, hãy nghe những gì, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Jing klei anăn ñu djŏ. Drei ƀuh. Anăn anei hĭn jing ƀuôn sang drei, ayŏng adei, amiêt awa drei dôk kơ ƀuôn dih, dôk čar Việt Nam drei ƀuh yơh. Hlăm jih jang klei ñu ngă, hmei ƀuh hĭn, ƀuh klă hĭn kơ hmei pô. Tơdah hmei tuôm ƀuh hlăm anei mrâo anei hĭn, dŭm thŭn anei hmei ƀuh ôh. Ƀiădah lu ayŏng adei anăn ƀuh, ƀiădah ayŏng adei sŏng ha ƀăng êgei ôh, tơdah huĭ. Huĭ kơ ñu bi mdjiê. Ñu bi mdjiê, ñu iêu leh ñu tơ̆ mjuă ngă sat lu mta. Anăn jih jang ayŏng adei tơdah mâo ƀuh anei klei dih, hlei bi mtruh kơ hmei, hmei leh hmei hưn dah. Djŏ leh. Ăt mdăp anăn ih phung ih. Snăn jih jang ya klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai kơ diih hlăm ƀuôn sang. Leh anăn, ñu pia diih mă rup ñu. Leh anăn, diih hưn dah hŏng hmei bi djal. Čiăng hmei thâo hưn hŏng arăng. Leh hmei čih báo cáo, hmei mơĭt kơ arăng, gŭm anei jih pul. Êt kơ kbŭt čar gŭm, djŏ lŏ arăng ôh. Snăn, jih klei anăn. Drei ƀuh anăn ngược jih hĭ, boh blŭ Cộng sản Việt Nam. Msĕ si ih lač knuê anăn, ƀuh yơh. Ñu lač drei jing lợi dụng, ƀiădah thậm chí thực tế ñu ngă kơ drei anei yơh. Bi rai drei anăn drei. Msĕ snăn. Ñu yơh pô anăn, ñu pia anăn lợi dụng tôn giáo. Ñu lợi dụng anak Đêga drei anăn ƀu mâo tay trong tay ngoài ôh. Anak Đêga drei ƀu mâo khua mua ôh, anak Đêga drei ƀu mâo đoàn kết ôh. Ñu lợi dụng, ñu čiăng phá ưm phá, čiăng phá phá tlam phá. Thậm chí msĕ si kâo ƀuh mbruê mdih ñu, thŭn dih thŭn êlâo ñu đĭ hlăm đài truyền hình. Thậm chí si anak, hlei anak, leh mục sư hĭn anei. Y Jul. Y Jul. Y Jul ăt đĭ ti anôk camera ñu mơh anei hĭn mrâo anei mdih anăn msĕ si hlei wei. A Đào. A Đào gơ̆. Ñu ép buộc brei blŭ, tui si kâo msĕ mơh blŭ, brei ñu tui si klei ñu blŭ. Ôh, ao hrah, blŭ, snăn, ăl kơ aka gơ̆, ih ƀuh yơh. Hmei thâo klei anăn kyua hmei tuôm găn leh. Hmei thâo, kơ tơdah ñu ép buộc, kyua dôk ti plă kngan ñu. Snăn ñu huĭ, hmei mâo mă tin tức anăn, hmei mđung đĭ hlăm jih jang, tar ƀar thâo. Pô nik ñu, hmei hĭn ñu huĭ, phung cộng sản huĭ anăn live stream trực tiếp. Snăn kâo ƀuh kâo live stream trực tiếp, kâo ƀuh kâo ksiêm dlăng jih jang ti trông lăn Việt Nam anei kâo ƀuh anăn tơdah mâo ƀuh klei anăn hŏng cộng sản mdah anăn nao đột nhập vào sang mâo mâo sự phép anăn, anăn live stream trực tiếp ñu huĭ. Live stream anăn kâo pia anăn, kyuadah lu arăng ƀuh trực tiếp. Snăn anôk ñu vi phạm. Yuăn lač đi thẳng vào vấn đề. Nao trực tiếp. Còn cái quay anei ñu msĕ si ñu mâo tác hại đei.